alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Qala radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il mu'minin wa qala radiyallahu anhu. Dan sunat bagi imam menyaringkan. Hah? Oh, dan sunat pula bagi muballigh. Oh, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi'ulumihi fid daraini, amin. Semalam kita ulangi dikit lah. Dan sunat bagi imam menyaringkan suara dengan takbiratul ihram. Sunat semalam bagi si imam itu apabila takbiratul ihram banyaring, sunat, nah, sunat. Dan lainnya daripada segala takbir intiqal atau takbir-takbir nang lain kaya takbir intiqal, nah, sunat jua banyaring supaya mendengar sekalian makmum, supaya makmum tu mendengar, ya kah? Jadi banyaring itu supaya makmum mendengar. Atau setengah mereka itu, atau kada barataan, sebahagian barang mendengar. Maka mengetahui mereka itu sumbahyang imam, nyaman mereka tahu, ya kah, inggan mana sudah imam sumbahyang, atau ruku kah sudah, sujud kah sudah. Nah, bersalahan yang lain daripada imam. Nah, beda apabila kada imam. Bila kada imam, maka tiada sunat baginya yang demikian itu, ya kah? Apabila inya kada imam, ya kah, itu kada usah banyaring. Hanya adalah ia makruh. Nah, hukumnya makruh aja, ya kah? Makruh aja jadinya, ya kah? Makmum nih banyaring makmum, makruh hukumnya lah, makruh. Nah, ini ana. Qala al-Bujairimi, ya kah? Qala al-Bujairimi. Qala al-Bujairimi. Wa qadiyatuhu, wa qadiyatuhu annahum law alimu, law alimu bintiqalatihi, bintiqalatihi min ghairi jahrin, min ghairi jahrin la ya'ti bihi. Fayakunu mubahan. Titik, ya lah. Nah, dalam kitab Hasyiah Bujairimi, ya lah, di dalam kitab itu sidin memadahkan kaya ini, kan sunat bagi imam banyaring nih, ya kah? Tujuannya napa, ya kah? Nyaman makmum itu tahu inggan mana sudah gawian imam. Jadi si imam sunat banyaring. Tapi di dalam kitab Bujairimi, ya kah, andaikan saja jamaahnya beduduaan aja guru ai, sembahyang nih. Nah, biar kada banyaring gin, makmum ni dangar ai jua sudah. Nah, dalam kitab Bujairimi itu kada sunat banyaring, tapi bulih banar aja banyaring. Kenapa? Apa hasilnya? Tahu ja jua sudah. Nah, kaya itu lah. Jadi dalam kitab Hasyiah Bujairimi, ya lah, itu apabila anu mendangar aja sudah makmumnya, tahu aja makmumnya, makmum beduduaan aja jua sembahyang. Sapnya gin batatai batis aja jua, dikit aja jua mundurnya, itu kada usah nang nyaring. Tapi bila handak nyaring jua, mubah aja hukumnya, kada sunat. Kada sunat gitu. Dalam Hasyiah Bujairimi gitu. Adapun si makmum tadi lah, makmum tadi makruh makmum. Dan sunat pula bagi muballig, dan sunat pula bagi muballig, dan sunat bagi muballig, ya kah? Ini muballig ini nang anu tuh, jakanya nang di Makkah tuh ada kalo nang Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya, nang keduanya tuh, nah, itu muballig namanya. Dan sunat bagi muballig menyaringkan suara dengan takbir jika dikehendakinya kepadanya. Nah, sunat sumbahyang itu pulang ada muballignya bila parlu, ya kah? Bila parlu kita di langgar kita ngini, ya kan, nang babahanu batiga, babahanu baampat itu kada usah pakai muballig, ya kan? Tapi minum banyak banar gitu, ya kan? Nah, sunat pakai, bila perlu pakai muballig, bila perlu pakai muballig, bila perlu. Tetapi jika menyaringkan imam atau muballig dengan takbir, nah, namun, nah, ini nang penting nih, ini nang penting, penting ini. Jika menyaringkan imam atau muballig, tapi ingatakanlah bagi imam ai, bila si imam atau muballig bila banyaring dengan takbir, bila imam nih manyaring lawan takbir, handaklah dikosotnya akan zikir jua. Nah, ingatakan niatnya tuh niat zikir niatnya. Apabila banyaring Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, ingatakan niatnya tuh niat zikir, ya kan? Niat zikir jua, ya kan? Beserta memperdengarkan lawan mamadahi. Jadi niatnya dua adalah niat ini gawian sumbahyang nih, ini zikir di dalam sumbahyang lawan mamadahi. Sah, boleh, kada apa-apa. Adapun jika dikosotnya akan memperdengarkan jua, tapi bila inya banyaringnya itu niatnya mamadahi makmum, bangkit makmum ai. Niatnya nih, niat si urang nang sumbahyang nih, rahatan sujud kah? Sakalinya Allahu Akbar, niatnya nih hanya sekadar memadahkan lawan makmum bangkit, ya kah? Maka hanyalah atau tiada dikosotnya akan suatu jua pun, atau inya kada beniat napa-napa, batallah sumbahyangnya, batal sumbahyang imamnya. Nah, ini penting jua jadi imam. Bagi si imam-imam nih, bagi si imam-imam, apabila inya banyaring batakbir, perhatiakan, ingat ini adalah gawian sumbahyang. Apabila hanya sekadar mamadahi makmum di balakang, batal mamai pian. Imam batal sumbahyang imam, imamnya batal, apalagi habar makmum, ya kan? Imamnya taguring, kecelakaan banar sudah, ya kan? Batal, batal, ya kan? Batal. Nah, perlu ini ya kah, perlu. Jadi niatnya itu lah, guru lah. Niat banyaring itu satu, bila niatnya sekedar jikir, kada apa-apa. Atau niatnya jikir dan mamadahi, ya kah? Kada apa-apa. Nya guru ai, bila niat jikir aja berat pang. Soalnya manyaringkan pang. Otomatis ada di situ terbesit mamadahi itu. Tapi ingatakan ini adalah bacaan sumbahyang. Jadi bila niat jikir dan niat anu jikir dan mamadahi itu kada apa-apa. Tapi bila niatnya mamadahi wara, mamadahi wara, ini bisa batal. Kada bisa batal lagi, batal ini ya lah. Atau kadada baniat napa-napa, batal jua. Nah, kalau dulu makmumnya mengetahui imam dan niat imam kada tahu, kita kan makmum sebagai makmum, sebagai makmum ya kada tahu bahwa imam tuh niatnya jikir kah atau memadahi imam. Oh, bila kita kada tahu, kita umpat imam aja sudah. Itu tanggungan imam aja tuh, imam aja nih itu yang ampun urusan, ya kah? Makanya si imam ya kah, anu bila jadi imam tuh jangan gawilan. Ya kah, jangan gawilan, artinya anu kada kawa tagawil maju, ya kah, kada tagawil maju, hadang dulu, ya kah, kita pas kada hukumnya, kita ngerti kada masalah sumbahyang, ngerti kada, jadi imam nih, jadi imam nih. Makanya pian nang jangankan ini lah, nya kan kaya ini guru lah, yang namanya membaca zikir atau membaca Al-Quran itu tergantung niat ya lah. Bila niatnya memanderi urang, biar di muntungnya nih Bismillahirrahmanirrahim, itu hukum bapander. Ya lah, hukum bapander. Ya lah. Biar di muntungnya Bismillahirrahmanirrahim, tapi di hati ini hanya nang ingatnya tuh memadahi urang di luar nih, itu hukum bapander. Contoh misal rahatan sumbahyang nah, Allahu Akbar, sakalinya urang bakiau gitu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum, lalu ja tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya menyaringi, nah niat menyaringi bismillah ini apa? Ya kan? Apabila menyaringinya niat unda sumbahyang, batal itu ya kan? Batal. Batal. Itu tuh. Dan seyogianya bagi yang menghendaki, nah, dan seyogianya pulang, sepantasnya pulang, ya kah? Kalau dalam kitab lain itu sunat, ya lah. Ya kah? Nya kan seyogianya itu وينبغي itu, biar وينبغي itu hukumnya bisa wajib, bisa sunat, وينبغي itu. Nah, tergantung korinahnya kena. Nah, di sini seyogianya atau sunat di sinilah, sunat bagi yang menghendaki sumbahyang, sunat lawan urang nang handak sumbahyang tatkala takbiratul ihram, apabila inya, ya kan, takbiratul ihram, bahwa menilik ia kepada tempat sujud, ya kan. Sunat bagi urang nang sumbahyang itu waktu takbiratul ihram ni matanya sudah ka pasahapan. Itulah. Jadi tatkala jar, tatkala tu berarti itu diimbaian. Jadi takbiratul ihram itu tangannya diangkat, matanya ni ka pasahapan dah. Matanya itu dah, pasahapan. Nah, sini beimbai ya kah. Kalau di dalam kitab lain, lain deh, qubailat takbir. Dalam kitab lain itu sebelum mengangkat takbir, itu matanya tertunduk sudah. Usolli, tunduk sudah mata, hanyar Allahu Akbar. Ya. Ada jua memadahkan tunduknya tu mata mencangangi pasahapan tu rahatan angkat takbir. Mata tu sudah pasahapan. Allahu Akbar, kayak itu dah. Serta, jadi mata ini menilik kepada tempat sujud, ya kah? Serta menundukkan kepalanya sedikit, ya kah? Dan kepalanya ditundukakan sedikit, sedikit ya, kada sedikit ya, ya kan? Sedikit ya, kepalanya sedikit. Kemudian daripada takbiratul ihram, bila sudah takbiratul ihram, ya kah? Ini ya kah, di dalam kitab itu ya kah? Pian catat dulu sedikit kira, pian catat. Ayya musallin kana, ya kah? Sumbahyang napa kah inya? Inya ni rahatan sumbahyang napa kah? Sumbahyang sunat kah? Sumbahyang napa kah? Walau alal janazati, meskipun atas sumbahyang janazah, tetap mata ni cangang ka pasahapan. Ya kah? Tetap cangang ka, jadi tetap mata ni betunduk, ya kah? Nah, kalau ai, karena sujud, sumbahyang sajadah kada sujud jua jar, ya kah? Kada mau sajadah jua nih. Jadi kada, tetap betunduk jua. Nah, Allahu Akbar, tetap betunduk jua meskipun sumbahyangnya sumbahyang janazah. Nah, kecuali kan guru lah, kecuali nang kada mencangangi pasahapan, nang kada mencangangi pasujudan, itu ketika kita membaca asyhadu an la ilaha illallah, itu ja nang kada. Selain pada itu, ya kah, cangang ka pasahapan sampai-sampai ruku. Guru ai. Terkadang urang ruku tu kayak ini, guru ai. Terkadang ruku tu terkadang nang paling nyaman nang dicangangi. Ruku tu nang paling nyaman dicangangi. Ujung rastung tu paling nyaman dicangangi, ya kan? Nang paling nyaman ujung rastung dicangangi. Kada, guru ai. Jadi ulun dulu belajar kayak ini nah. Sumbahyang tu, ya kah? Nya kan kita ni kayak ini lo, belakang ini jar kaya setampik papan lo, guru. Kita ni jadi memang sampai ke kepala-kepala. Jadi kita ni lalu kayak itu aja, ya kah? Nah. Mampasakan kepala nih. Ada betul kada, pun urang tuh mulai unduk sini aja. Jadi matanya tetap ka pasahapan gitu nah. Kayak itu. Ada kayak itu kada? Ya. Itu. Apalagi nang rastung kawan nih. Rastung kawan lah. Itu jadi ruku tuh nang dicangangi kita kan tetap pasahapan. Nah, kayak itu. Ada kayak itu kada, guru ya? Ada. Ada kita kan handak meratakan ya lah. Karena handak meratakan belakang sampai ke kepala, lalu kayak itu kita nah. Jadi kada, apalagi tetap itu kurang. Jadi itu aja nang pindah mata ini pada pasahapan ketika illallah aja. Sampai-sampai di muka Ka'bah gin. Di muka Ka'bah itu nang afdalnya muktamadnya cangang tuh tetap ka pasahapan. Ingat dulu anu, ujar arwah mudir bahari sidin, anu apa, al-fadilatul muta'alliqatu bil ibadah itu afdalu minal fadilatil muta'alliqati bi makanil ibadah au bi zamanil ibadah. Bicara arwah Guru Hatim bahari ya kan, jar sidin, anu, fadilah yang berkaitan dengan ibadah itu lebih afdal ketimbang fadilah yang berkaitan dengan tempat ibadah. Jadi sumbahyang itu jar sidin mancangangi Ka'bah lawan pasahapan afdal mancangangi pasahapan karena itu ibadahnya. Jadi tetap batunduk mata kita. Itu sunat, kaya itu sunatnya kah. Bapajam pang guru jar. Ulun artinya bapajam guru ai. Nya bila bapajam, bila bapajam sebuting ja, asal jangan guring ja. Ya kan? Bila bapajam asal jangan guring. Masalah mana afdalnya guru jar, babincalak cangang ka pasahapan lawan bapajam, nang mana nang afdal? Dua-duanya tu bagus. Ya lah, karena ujar ulama tasawuf kan kaya ini, nang mana nang maulah khusyuk, nang mana? Bila khusyuk bapajam, bapajam ha. Bila khusyuk bapajam, bapajam aja. Apabila bapajam kada khusyuk jua, babincalak ja. Nah, itu tuh. Jadi kada kawa dianuakan, kada kawa di nang mana nang paling afdal ya, tergantung mana nang maulah inya, nang mana nang maulah inya khusyuk. Bila khusyuknya inya bapajam, bapajam aja ya, bapajam aja. Tapi apabila bapajam guring, nah babincalak aja, babincalak aja, babincalak aja. Jadi kaya itu lah. Wa kullu ma a'ana ala ta'at fahuwa mustahab, ya kah? Setiap apa aja nang mendukung untuk kekhusyuan di dalam ibadah, fahuwa mustahab, hukumnya sunat, ya kah? Bapijim lebih khusyuk, babincalak kurang, afdal bapijim karena itu lebih mendukung atas ibadah. Itu. Itu tuh. Jadi sunat, tadi sunat, ya kah, batunduk kapala, mancangangi pasahapan, ya kah, mancangangi pasujutan. Habis itu kapala ditundukakan sedikit, ya kah. Nah, mulai mana? Mulai kita membaca takbir. Atau ada jua ulama mamadahakan qubailat takbir. Parak lagi takbir, belum mantap waktu usolli itu sudah batunduk dah kapala kita. Sudah tunduk dah kapala kita. Itu tah. Adapun masalah bapajam, terserah aja nang mana nang maulah khusyuk. Nah, itu nang afdalnya nang mana nang maulah khusyuk. Dan sunat baginya, sunat lawannya pulang. Ingat, tapi ingatakan tadi lah, ruku gin lah, ruku gin, ruku tetap mancangangi pasujutan. Tapi beda pang guru, kalau dalam kitab Mughni, kalau ruku tuh ya batis pang. Dalam kitab Mughni, ya kah? Tapi nya kaya itu pang fikih nih. Ya kah? Ya kah? Pun kita bujur, ampun urang kada salah, itu pang tuh rumus fikih nih. Pun seorang bujur, pun urang kada salah. Dalam kitab Mughni itu guru, bila ruku itu sujudan, anu, apa namanya nih, batis, itu dalam kitab Mughni. Sudah. Dan sunat baginya tatkala takbiratul ihram, sunat pulang waktu takbiratul ihram mengangkatkan kedua tangannya. Sunat waktu inya membaca takbiratul ihram, tangannya ni diangkat. Serta permulaan takbir, mulai Allah tu sudah mangkat. Jadi itulah, jadi mulai bawah tu lah guru lah. Mulai bawah tu Allah, nah mangkat sudah. Nah, mulai bawah Allah, mangkat sudah kaya itu. Hingga berbatulan dengan bahunya. Nah, maangkatnya ini ya kah, lebarnya ini selebar bahu ya kah. Jadi maangkatnya ini tangannya ini ya kah, lebarnya ini selebar bahu. Seperti berbetulan hujung jari kedua tangannya dengan dua telinganya yang terkeatas. Tingginya sekira-kira ujung jari ini kikira, ya kah, ini benar, bahasa Roh Guru Sungai Jingah, kikira, kikira ujung jari ini kira-kira sama lawan ujung talinga ini tingginya kira-kira, jar guru. Kira-kira kada salang bawa terpas, diukuri dulu ya kah. Kada, kikira aja Allah. Nang nyaman tuh inggan mana kancang nih pas tuh. Bila kancang nih pas nah. Ya kah? Guru perot ya, ini kira-kira jua, kira-kira. Kalau ngalih contoh, kira-kira, kira. Jadi tingginya nih, ingatakan tingginya setinggi talinga nih ja. Kira-kira setinggi talinga. Jangan limpat ya kah. Jangan Allah. Limpat itu offset ya kah. Dan dua ibu tangannya dengan dua cuping talinganya. Cuping, cuping ini cuping lah. Ini cuping namanya. Dan anu ibu jarinya gini, jadi tangan ujung jarinya ini setinggi talinga dan jempolnya ini ya kah sejajar lawan cuping, lalamakan talinga nih. Dan dua tapak tangannya dengan dua bahunya. Nah, telapak tangan ini berpintangan dengan dua bahu. Lebarnya ini sedua bahu ya kah. Kada mun kayak ini kada. Kada kayak ini kada. Jadi lebarnya selebar bahu, lebarnya ini selebar bahu ja. Habis itu pulang tingginya ujung jari ini seujung talinga bagian atas, jempolnya ini kayak talinga bagian bawah kayak ini. Nah, ini nih. Dan sunat membukakan dua tangan. Dua tangan ini dibuka dan mengunjurkan segala jari. Nah, dua jari ini dikujurakan ke atas. Jadi di kitab sini kayaknya lah, ke atas. Dan menjarangkan dia dengan pertengahan. Nah, jangan rapat ya kah, jarang. Padahal berhadap perut dua tapak tangannya, perut telapak tangan dan perut segala jari, dan perut segala jari ya kah, ke kiblat. Jadi kayak itu tak. Jadi lebarnya selebar bahu, tingginya kayak ujung talinga, ujung tangan kita, dan membuka jempolnya nih, jempolnya ini sejajar lawan talinga bagian bawah ya. Allah ini. Telapak tangannya ini arahkan ke kiblat. Allah kayak itu tuh. Kada kayak itu kada. Ya, itu judul kayak itu ya kah? Allah ya. Kada kayak itu. Ngalih dulu aja. Itu pang ibadah. Ya kah? Itu ibadah. Ibadah tuh dasar ada tuh sisi kada nyamannya tuh ada ibadah. Nah, itu. Jadi kayak itulah mangkat takbirnya. Mangkat mulai bawah tadi. Allahu Akbar. Nah, itu. Itu mangkatnya itu. Ini dalam kitab sini lah, dalam kitab sini jadi gitu. Kata Syekh Ibnu Hajar dalam Syarah Mukhtasar Bafadhal, dan jangan, nah jangan di sini, jangan dicondrongkan sekalian hujung jarinya kepada pihak kiblat. Ujar Syekh Ibnu Hajar, jangan itu. Jangan. Janganlah Syekh Ibnu Hajar, jangan. Jangan, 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 kata-kata jangan. Jangan. Jadi kayak itu dia. Jadi Syekh Ibnu Hajar tuh kayak itu. Allahu Akbar. Mulai bawah, Allahu Akbar. Jangan, jangan kayak itu sih. Itu tunduk sedikit kucing garong. Jangan. Nah, ya kan. Dan tersebut di dalam Mughni, di dalam Mughni. Nah, bila dalam kitab Mughni dan Nihayah, hendaklah bahwa menghadapkan ia akan perut dua tapak tangannya kepada kiblat, padahal menjarungkan apa? Menjarangkan ia akan sekalian hujung jarinya kepada pihak kiblat, maka yaitu bersalahan bagi yang disebutkan Syekh Ibnu Hajar di dalam Syarah Mukhtasar Bafadhal, ya, karena beda, ya, beda. Adapun di dalam kitab Mughni dan dalam kitab Nihayah, Nihayah itu Imam Ramli lah. Nah, pian catat sedikit juga sini lah. Ya kah? Wa yusannu, ini dalam kitab Mughni lawan kitab Nihayah. Wa yusannu ayyumila atrafahuma. Wa yusannu ayyumila atrafahuma inda Muhammad Ramli wal Khatib Asy-Syarbini. Wala yusannu inda Ibni Hajar. Nah, jadi ujar Ibnu Hajar kaya ini lah, ujar Ibnu Hajar kaya ini lah. Ini, ujar Ibnu Hajar, tangan tuh tingginya kaya ini. Jangan kaya ini, jangan, ujar Ibnu Hajar. Tapi ujar Imam Romli kaya ngini. Imam Khatib Syarbini kaya ini pulang. Jadi kaini iya, kaini iya, nah, itu tuh. Nang salah tuh nang kada sumbahyang ja. Adapun masalah maangkat tangannya kaya apa, perut sedikit kada apa-apa. Nah, kaya itu tuh. Jadi tangannya handak kaya ini boleh lah, Imam Ibnu Hajar. Allah, kaya itu. Imam Ramli. Nah, habis itu pulang. Dan sunat pulang. Dan sunat pula menyertakan kesudahan mengangkat tangan itu dengan kesudahan takbir. Nah, turunnya tangan beimbai lawan turunnya takbir. Jadi maangkatnya mulai bawah, Allahu Akbar, Ibnu Hajar. Mulai bawah nih. Allahu Akbar. Turun tangan beimbai lawan turun bar. Ujar Ibnu Hajar kaya itu sunat, kaya itu sunat. Sunat. Di dalam, ujar Imam, seperti yang dirajihkan oleh Imam Nawawi di dalam Tanqih. Tanqih itu kitab Imam Nawawi, dan Tahqiq, dan di dalam kitab Tahqiq, dan Majmu', dan di dalam kitab Majmu'. Imam Nawawi pokoknya beimbai sidin, turunnya itu beimbai lawan bar. Turun tangan tuh beimbai lawan bar. Adapun di ujar ulama nang lain pulang lah, ujar ulama nang lain, anu, kada apa-apa ai, bila terdahulu iya turunnya lah, bila nang tadudi iya ai jua kada apa-apa ai, ya kan? Jadi bila nang misalkan mulai bawah lah, Allahu Akbar, kada apa-apa ai jua, atau Allahu Akbar, kada apa-apa ai jua. Itu tuh. Jadi sama aja, ya, sama aja. Nah, kaya itu tuh lah. Jadi maangkat tuh lah, maangkat takbir tuh, Bro. Maangkat takbir tuh lah. Maangkat takbir tuh kaya ini. Ada nang kaya ini. Maangkat nih. Ada nang mulai bawah nih lah. Allahu Akbar. Sebuting. Memulainya yang kedua kaya ini. Allahu Akbar. Kedua. Yang ketiga, Allahu Akbar. Yang keempat, Allahu Akbar. Nah, empat caranya. Empat cara. Kita pang nang mana? Terserah. Pilih nang empat, asal sembahyang. Asal pilih nang empat, asal sembahyang. Nah, adapun nang ulun dulu guru belajar lawan guru, itu baangkat dulu. Ulun dulu belajar lawan guru, maangkat dulu, ya lah. Angkat dulu hanyar Allahu Akbar. Nah, itu. Jar sidin, anu, sidin bari melajari ini. Ujar sidin, jadi baangkat badahulu tu apa? Isyaratnya manyarah dulu lawan Tuhan. Basarah badahulu ya kah? Nah. Kan baangkat nih kaya urang manyarah nih. Basarah dulu. Hanyar Allahu Akbar. Itu cara memulainya ya, cara memulainya. Nah, masalah bubuhan pian, terserah buhan pian mulai mana. Nang penting ada nang pian umpati gitu. Nang pian umpati. Ada bontangannya Syekh Ibnu Hajar kaya ngini. Ibnu Hajar kaya ini lah, Ibnu Hajar kaya ini. Ujar Imam Romli lawan Khatib Syarbini kaya ngini. Kaya ini bulih, ini Imam Ibnu Hajar, ujar Imam Romli kaya ngini. Ya kan? Condrong sedikit nih. Nah, arwah Habib lawan arwah Guru Bakri kaya ini gimana? Arwah Guru Gambut kaya ini. Arwah Guru Gambut ini kaya ini. Arwah Habib kaya ini jua. Isyaratnya apa ini? Allah. Allah. Ini. Ini sidin banyak. Arwah Habib maginya, arwah Habib itu kan karena jariji sidin gonol lo, jelas banar ininya. Arwah Habib ini banyak. Ini. Kita terserah, yang penting sumbahyang. Nah, itu kada usah jadi permasalahan, guru. Makanya, guru, ulama tuh kenapa jadi beda-beda, beda-beda, beda-beda? Artinya, kaya apa aja nang kita gawi, kaya apa nang kita gawi, nang penting hati kita tuh tunduk lawan Tuhan, ya ai dah. Ya kah? Ya ai dah. Kada usah, oh, kaya ini, kaya ini, kada usah dipermasalahkan itu. Ya kah? At-turuq ilallah katsir, ya kah? Cara urang handak beparak lawan Tuhan tuh banyak lurungnya. Lurungnya, ya kan, lurungnya banyak, lurungnya banyak. Ada ini isyaratkannya menghadap ke langit, ya lah, menghadap ke tempat yang mulia. Ada kaya ini, ini isyaratnya apa? Menghadap ke kiblat, tempat yang mulia jua. Adapun kaya ini, ini isyarat ingat tangan kita gin ingat lawan Tuhan, mulia jua. Mulia jua. Handak kaya ini jua pang guru jar. Allahu Akbar. Kada apa-apa ai jua. Kaya ini ja nih. Allahu Akbar. Ya, kaya ini ja tangannya. Kada apa-apa ai jua, nang penting sumbahyang. Ini tangan putung pang guru, napa jar, sebelah aja tangan. Ya kah? Tetap diangkat jua. Tetap, tetap. Atau pagat juga kaya ini pagat nih. Ya kah? Tetap diangkat, siapa kawa diangkat. Inggan mana mengangkat. Nah, itu. Kada mentang-mentang tuh putung kada bergerak lagi ya kah? Kada, tetap diangkat jua, guru. Tetap diangkat jua, ya kah? Tetap diangkat jua. Nah. Dan apabila selesai ia daripada takbiratul ihram, sunat menghantarkan dua tangan di bawah dadanya di atas pusat dengan menggenggamkan tapak tangan kanan dan segala jarinya pada pergelangan kiri, maka yaitu terutama daripada melepaskan keduanya. Nah, jadi tuntung Allahu Akbar. Nah, tangan ini andak di bawah dada, ya kah? Di bawah dada kah tadi? Di atas pusat, di bawah dada. Di bawah dada, di atas pusat. Jangan tapaling. Di bawah pusat, di bawah dada, di atas pusat andaknya. Nah, tangannya handak ni dikacak kaya ini kah? Ngini nih, nih dikacakakan ka pergelangan. Apa? Kaya ini nih. Atawa guru ai, nah kaya ini. Jadi handak kaya ini, kaya ini kan isyaratnya napa kaya ini? Allah lawan Nabi nih, kaya ini isyaratnya nih. Allah lawan Nabi. Atau kaya ini. Kada apa-apa. Ingat banar guru itu lah, sidin jawab. Kaya ini kah sidin kada apa-apa. Atau kaya ini kah terserah aja. Nah, kaya ini. Nah, adapun ininya, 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 guru. Ininya ini kan kada pernah dibicarakan lo, guru. Tapi coba pian lihat aja, guru, foto arwah guru tuh. Bila ada foto tangan sidin nih, pasti ini, guru. Nih, ini nih bisa. Jadi kan ada foto arwah guru tuh, bila sidin foto tuh berdiri kah, napa kah, tangan sidin tuh kaya ini nih. Terperhatikan lah pian? Ya. Terperhatikan, coba pian perhatikan. Bila sidin berdiri itu lah, tangan sidin tuh kaya ini dulu, kenapa tangan ini? Ini pang. Tapi ini kada dibicarakan pang di kitab, kada ada pang ini. Tapi ulun melihat arwah guru tuh foto sidin tuh kaya ini tarus, apa? Asik jalan lah gurunya. Coba lihat di foto-foto sidin rata-rata kaya ini. Rata-rata kaya ini ya, rata-rata kaya ini. Inya bagi kita penuntut nih penting itu ya. Wa may yusyabih abah fama zalam, ya. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum, inna tasyabbaha birrijali falah, ya. Bagi kita orang penuntut ini perlu, penting banar menuruti paguruan tu penting, menuruti paguruan, karena anu lurung pertama kita tu paguruan. Lurung pertama kita tu paguruan, jadi penting banar hal ihwal nang digawi guru tu penting. Karena di situ guru jalan kena kita handak musyahadah tu di situ. Waktu kita manggawi gawian nang mana gawian kita ini sama lawan apa nang pernah digawi guru kita, nah di situ tu hati kita tu kawa istighraq, ya kah? Kawa hati kita tu tenggelam dalam perasaan kaya ini pang guru. Kawa asal sama, sama kaya ini pang guru. Jadi itu penting bagi orang-orang nang sekolah tu malihati ihwal guru tu penting. Penting. Karena para sahabat tu ya Allah saking melihatinya lawan Nabi, saking bejalan lah, bejalan, jalan lapang jua bejalan. Sakalinya sahabat ni bisi murid nih bejalan. Sakalinya sahabat ni mutar, beliung kaya itu bejalan. Muridnya karena guru beliung, pati jua beliung jua ya kan. Imbah sudah sampai ke jalan biasa kan normal pulang, jadi jalan, kenapa guru, ada apa tadi guru situ? Kenapa pian jadi bebelok? Kenapa modelnya? Maka jalannya bagus saja, kenapa pian jadi anu jar sidin, di sini nih bahari tu ada pohon. Aku tu bahari bejalan lawan Rasulullah, tatamu pohon ini meliung. Meskipun pohonnya kadada, sahabat tu tetap menurut. Ya lah, itu namanya musyahadah. Karena itu lurung pertama kita guru ai. Lurung pertama nang harus kita jalani itu dulu. Ya lah, itu dulu, itu dulu. Nah, sudah. Jadi tangannya kaya ini lah, handak kaya ini boleh, atau kaya ini kada apa-apa. Ya kan? Ini tangan bakacak di sini lawan kaya ini, ini lebih afdol, lebih bagus ketimbang irsal. Irsal tu melepas. Ketimbang kaya ini ya lah. Tabagus kaya ini. Jadi kada apa-apa kaya ini, kada apa-apa jua sembahyang. Kada apa-apa jua. Gitu tuh. Maka nyatalah daripada yang demikian itu bahwasanya menghantarkan dua tangan di bawah dada itu kemudian daripada selesai takbiratul ihram, tiada beserta itu dengan kesudahan takbir. Inilah yang tersebut di dalam tahqiq dan di dalam matan Mukhtasar Bafadhal, bersalahan bagi yang tersebut di dalam Ubab dan syarahnya. Nah, jadi turunnya tuh Allahu Akbar langsung. Ya kan? Ini lebih afdal. Kada mun nang beturun dulu. Imam Ghazali kan di dalam anu apa, kitab apa? Hidayat apa? Hidayat. Bidayatul Hidayah kan? Allah, Allah, yang dari bawah nih. Allahu Akbar. Hanyar bahasa pulang baangkat. Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah. Peduli baangkatnya ya kan. Nah, nang afdolnya jar datu ya kan, anu dulu langsung singgah ketimbang irsal hanyar baangkat ya kan. Nang afdolnya kaya itu. Bermula hikmah menghantarkan dua tangan di bawah dada. Nah, adapun andaknya nih lah, ada pada sini ya. Nama andak di dada nih, di dada aja guru ai. Kalau mailan ila yasarihi itu kan jadi hal tuh, hal keadaannya condrong ke kiri guru, bukan dimerengakan ke kiri kan. Jadi maandak tangan kita nih di Allahu Akbar ini sudah mailan ila yasarih, hal keadaannya mereng ke kiri itu jadi hal, sudah mereng dah. Kenapa? Karena ini ke sini sudah mereng dah. Ya kah? Itu kada digawi guru kalau ai. Allahu Akbar jar. Nah, merengakan. Kada dimerengakan kada. Ya kah? Kada dimerengakan gitu kada. Ada ya. Nya mereng aja sudah bila kaya ini mereng sudah. Ya kan ada yang merengakan gini ya lah. Ya lah. Mereng ya lah. Ada. Nah, hikmah menghantarkan dua tangan di bawah dada supaya adalah keduanya itu di atas anggota yang terlebih mulia, yaitu hati, yang tempat niat dan ikhlas dan khusyuk. Karena kan hati di sini nih. Jadi kaya itu nah ini mengikuti nih. Nah, itu. Kada mun kaya itu tuh kada. Ini ya kan. Bermula adat yang telah berlaku bahwasanya barang siapa sangat memeliharakan atas sesuatu, dihantarkannya tangannya atasnya. Karena sudah lumrah dah kita bila orang sayang lawan sesuatu tuh pasti dipingkutinya. Ya Kata lah. Nah, kaya itu jua ya kan. Hati ini, karena hati ini tempat khusyuk, tempat ikhlas, ingat lawan Tuhan, maka bila sumbayang dipingkuti ai, dijaga ai. Kata tuh dijaga. Kata dijaga. Itu dah. Dan sunat bagi orang yang sumbahyang bahwa manilik ia kepada tempat sujud di dalam sekalian sumbahyangnya. Nah, di dalam seluruh sumbahyangnya sunat menghadap ke tempat sujud. Ingatakan sampai-sampai ruku tadi lah, ruku tetap tangan ke tempat sujud. Inya guru sunat nang kaya ini gin. Terkadang kita kada memperhatiakan, menganggap hawai, menganggap biasa ya kah? Anggap biasa, anggap biasa ya kah? Padahal ini penting ini ya kah? Ini penting, kenapa jadi penting? Rahatan kita menggawi itu nah, guru lah ingat kita, ujar kita kan khusyuknya kita urang awam level pertama khusyuknya itu apa? Waktu kita sumbahyang tuh kita meingatakan lawan rukun-rukunnya, lawan sunat, itu khusyuk kita urang awam. Nah, ingat kita, oh kaya ini nah, Allah Akbar, sunat ke sini nah. Itu khusyuknya kita urang awam. Ya kah? Meingatakan gawian sumbahyang tuh kaya ini nah. Ingat kita nang itu khusyuknya urang awam kaya itu. Handak naik level sedikit, naik level sedikit, ya waktu kita Allahu Akbar, ingat kita, jar kita Nabi tuh kaya ini pang nah. Kan kita menyamakan sudah lawan apa nang disunahkan. Lalu hati ini ingat Nabi tuh kaya ini nah. Nabi tuh kaya ini. Nabi tuh kaya ini. Ya kah? Nah, itu sunat ya itu ya kah? Nah, dan jika ada ia sumbahyang di sisi Ka'bah sekalipun, meskipun di higa Ka'bah tetap sangang kapat sahapan, tetap sangang kapat sahapan. Tapi ada jua pang guru ulama memadahkan cangang ke Ka'bah, ada jua ya kah? Ada jua. Ini ya kaya itu pang fikih ya kah? Fikihnya kaya itu ya kah? Tambah kita belajar fikih, tambah kita memahami, iih leh, sumbahyang tuh ibadah tuh kaya apa kah? Nang penting isinya takdim hormat lawan Tuhan. Isinya ngitu. Ya kah? Masalah tata cara wajar beda-beda gitu. Masalah tata cara wajar beda-beda. Nang penting takdim lawan Tuhannya tuh ada, ngitu nang namanya ibadah. Takdimnya nang namanya ibadah tuh takdimnya. Kan ibadah itu guru kembalinya dua aja lah. At-ta'zimu lillah wasyafaqatu li khalqi. Kalau kita belajar nasihat ibad bahari, ya kah? Anu, apa namanya? Ibadah itu kembalinya dua, pertama takdim lawan Tuhan, nang kedua sayang lawan makhluk Tuhan, dua itu aja kembalinya. Nah, jadi inggan mana takdim, inggan situ pang. Caranya kaya apa kah caranya? Biar beda-beda caranya kada apa-apa. Kada apa-apa ya, kada apa-apa. Karena yang demikian itu terlebih hampir kepada khusyuk, karena bila orang tuh anu cangang ke bawah itu terlebih hampir kepada khusyuk, tanyaman khusyuknya sedikit. Tanyaman khusyuknya sedikit ya kah? Tanyaman khusyuknya sedikit ya kah? Nah, kan kada banyak nang dilihat ya kah? Kada banyak nang dilihat ya kah? Apabila nang batungak kaya itu ya kah, batungak kaya itu, iih, sekalinya baju kawan di muka nih ya kah, nang baju partai nang pilih nomor 2 ya kah, lalu ngalih ai lagi nah, tabaca gitu ya. Ya kah? Atau pulang guru sajadahnya, anu sajadah sumbahyang di banjar kah ya kah, kada membawa pasahapan, nukar koran nih ya kah, mantap juga sama ini. Abdul mana babincalak lawan betul apa ke apa bagus babincalak, bagus bapajam ya kah, tamat apa breaking news kah, tamat breaking newsnya kah, imbah rakaat kedua tapaling sambungannya ya kah. Sampat membalik berarti ya kan. Jadi kaya apa kah guru ai tata cara ibadah tuh kaya apa, nang penting ingatakan takdim lawan Tuhan, kada usah dipermasalahkan masalah tata cara, nang penting takdim lawan Tuhan, kaya apa takdim lawan Tuhannya itu tuh. Makanya kan kita tuh kan makruh lah guru lah, makruh sumbahyang itu memakai baju nang pina maulah urang kada khusyuk kan makruh ya lah, pina batulisan macam-macam kah bajunya di belakang. Nah, itu makruh makai baju itu. Malah guru termasuk jua ya kan anu apa nang maulah mahaur jua, salah-salah bisa makruh jua napa anu nang cap tapih tu guru. Ya kan? Habib Suhada sidin menangati ya kan, paling ya Habib Suhada nang cap tapih nang gajah bedangkak tu ya kan, paling tulisannya tu paling ke atas, makanya pin bila keluaran Az-Zahra itu sebuting ja. Alimnya tuh kaluan Azhar tuh sebuting ja, ya, jawabannya lah. Sebutingnya tuh kada batulisan Azhar tuh. Ya kah? Jadi nang batulisan tuh di atas. Ya kah? Kada batulisan tuh di bawah, jadi kadada, ada ngini kan wahini, apalagi wahini ya kan, capnya macam-macam ya kan, langsung kayak Allahu Akbar, gajah duduk jar nang di mukanya. Ya kan? Miring sedikit mangga, miring sedikit gajah terbang, sedikit imamnya BHS. Imamnya BHS di mukanya. Maka BHS ini pulang guru ai dilihat bila tulisannya BHS ke bawah lain tak pada BHS ke higa, beda tuh guru ai. Beda. Beda tuh, beda ya kan, beda. Lihat ke sini lamiri. Nah, ini gajah bedangkak ya kan, kasturi, macam-macam namanya ya kan. Anu Habib Zada jadi paling ya kan, mahaur itu ya kan. Nah, jadi ngatakan kena bila batapih dah, bila batih tulisannya tuh paling ke atas, paling ke atas. Mau sama-sama guru aja batulisan, ya sudah ai dah. Apa sudah ai dah, kada kawa lagi ya dah. Ya kah? Bila ditakuni Tuhan kena di negeri akhirat, ujar Tuhan, kenapa ikam bagi batapih kaya itu mahaur urang? Ulun kada mahaur, kada Tuhan ai, nang dasar urang sembahyang di belakang jua nang tahaur tarus. Itu ya, itu tadi. Dan sunat, ya kah? Dan sunat bagi orang yang buta dan orang yang sumbahyang di dalam kelam, kelam tuh kadap, urang buta atau urang nang sumbahyang di tempat kadap, bahwa ada kalakuannya seperti kalakuan orang yang manilik kepada tempat sujud. Jadi bila sumbahyang di kadap atau urang buta matanya tetap bebincalak ya lah. Bila kada beulah raum. Tapi ini pengalaman kok minyak parasa ulun guru ai lah. Ya kan? Ini kadap nih. Ya kan? Kadap ya kan? Bebincalak, raum, tenyaman bepijim ya kan? Ini parasa ulun pang lah, tenyaman bepijim. Di pang bebincalak, nyaman guring ya kan? Allah, Allah. Sembahyang hajat bulan puasa ya lah, sembahyang sunat, anu, sembahyang hajat nih. Sujud terakhirnya nang la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 40 kali nih membacanya pulang. Imamnya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahu Akbar ya kan. Kada ingat. Ya kan? Allahu Akbar, di imam bangun. Kada bangun, kada bangkit-bangkit lagi nih. Dikira panjang lagi doanya, sekalinya guring. Lampunya pakadap pulang, pakadap. Itu batal guru sembahyangnya. Batal sembahyang bila guring. Itu kada guring oleh guru lah. Anu ja apa namanya tuh, hilang. Hilang apa namanya tuh? Hilang, kan kada guring nang bujur lo tuh guru lah. Hilang kesadaran. Pang talinga tuh dengar aja ya lah. Bila nang sawat telengkar teliur nitu ya lah. Kalau batal lah guru itu guru. Bila nang bujur-bujur guring lah. Batal ya guru lah. Ah, guru. Batal lah guru itu bila nang bujur-bujur guring nih. Batal lah guru lah. Ah, guru. Oke, kada tahu. Wan? Bila wudunya batal langsung sembahyangnya batal. Allah. Makanya kalau bagus-bagus banar lah guru lah. Anu sumbahyang itu apabila di tempat nang mana jamaahnya itu kada mahsur, jamaahnya itu anu urang luar bisa umpat di situ, nang sunnatnya tu kan ringkas-ringkas aja ya lah. Lain jakanya jamaahnya ini kawa diprediksi ngini-ngini pang nang turun sudah. Ya, ngini-ngini pang urangnya sudah. Nah, itu kada apa-apa nih, itu dipapanjangi ya. Kada apa-apa. Nah, sudah. Kaya urang nang melihat kepada tempat sujud, melainkan tatkala ia mengucap, itu bacaannya mengucap lah, kada mengucup, kada, mengatakan mengucap, mengucap. Ini guru ai baca Melayu, ini Melayu ini ngalih pada Arab, ngalih pada Arab. Yang anu guru, kisah urang sekolah di Lawas di Makkah dikira orang kampung ni di Makkah ni sakulah ai. Padahal sakalinya di Makkah situ TKW di Makkah. Babulik ka kampung, mau urang himungnya urang kampung manyambut, artinya 13 tahun sidin di Makkah lawas banar. Urang tuan guru di kampung ni pulang karena takzim nih. Mau alhamdulillah ada urang nang bekas lawas di Makkah, ya kah? Jadi nah memasani lawan murid anu, padahakan jar lawan sidin Pak Haji nang hanyar datang tuh, guru nang hanyar tuh datang, padahakan malam ini aku kada kawa turun, gantiakan aku membacakan kitab, ya kah? Jadi datangnya mudah-mudahan Pak Haji anu pian jar guru gantiakan malam ini di langgar sidin bacakan kitab. Jadi kitab apa yang dibaca jar? Kitabnya Malayu aja. Oh, Malayu artinya nyaman aja Malayu. Iih, ya kan, basampai babnya guru ai. Bab hal-hal yang disunatkan ketika bulan puasa. Nomor satu, disunatkan ketika bulan puasa memperbanyak urang mengucap zikir. Inya salah baca, memperbanyak mengucup zakar. Nah, artinya sunat kita artinya bulan puasa tuh banyak mengucup zakar. Nang jamaah nih, nah artinya ngini guru nang mantap. Ini guru nang mantap ya kan? Sesuai kehendak. Sesuai kehendak. Guru nang mantap artinya. Ngalih guru Malayu nih, ngalih guru, ulun mau ngalih, ngalih Malayu nih. Ngalih Malayu nih, ngalih. Tatkala mengucap illallah di dalam tasyahudnya, maka sunat baginya manilik kepada telunjuknya pada ketika itu, ya kah? Nah, rukun yang ketiga, nah, hingga situ lalu. Wallahu a'lam bissawab. Sebiji lagi kada apa-apa lah. Sebiji lagi ya lah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, lawan ulun anu minta doakan lawan bubuhan pian, anu paguruan ulun. Nah, sidin garing, sidin dibawa ke obat ke Malaysia ya. Jadi doakan dahan sidin sehat walafiat dahan. Nah, sidin alim luar biasa jua. Alim luar biasa, sudah pimpinan pondok lah ini, Pondok Nuzhatul Muttaqin ya kah. Anu kalau bubuhan ulun menyambat sidin Abah Guru Tarim, Abah Tarim ya. Tarim itu tabing rimba Marabahan. Nah, Marabahan tuh ada kampungnya Tabing Rimba. Ya kah? Jadi disingkatlah Tabing Rimba itu disingkat menjadi Tarim. Jadi buhan ulun ya Abah Guru Tarim. Tabing Rimba, Abah Guru ya. Dan sidin sehat walafiat. Semalam lah Yud lah kita belang lawan sidin tuh sudah berapa ya? 2 tahunan kah aja sidin nang guring beduduk aja. 2 tahunan guring beduduk nih, jantung jar dibawa ke Malaysia sih, berobat ke Malaysia. Luar biasa urang guru. Sidin tuh guru ai, alimnya guru tuh lo, urang kana pulasit guru ai, sidin handak tulak. Urang kana pulasit, sidin handak tulak, datang urang nih handak minta banyu nih, kata sidin handak bubuat ke motor sudah. Jadi ya nang mamacul ka surban tu nah. Bawakan jar sidin ini, padahakan bila kada bulik, bila kada kaluar nih, nang ampun surban nih kena datang. Tulak sidin ngisi pengajian. Urang tadi tu dijulungi surban, surban tu ya dibawa bulik. Beberapa hari guru datang batamuan lawan buhan ulun. Sebelum batamuan guru batamuan. Batamuan. Anu, kenapa paman handak membulikakan surban guru? Oh, kenapa? Yang semalam kaya ini kaya apa? Jar sidin kena kaya itu, iya, datang nah. Ikam bila kada bulik nah, nang ampun surban ni kena datang nah. Hanya mundur. Yut tang kaluar surbannya ya guru. Surbannya luar biasa guru. Allah yarham. Dan sidin sehat panjang umur ya kan, dan. Dan riwayatkah daripada Salman Al-Farisi itu? Yalah. Dan riwayat daripada Salman Al-Farisi, yalah. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain, amin. Dan riwayat daripada Salman Al-Farisi, ada hadis yang bersumber daripada Salman Al-Farisi. Salman orang Persia lah, Salman min ahlil bait ya Nabi. Mau Salman Al-Farisi ini guru, jadi ceritanya mana rami guru lah, Muhammad Rasulullah kan ceritanya rami lah. Anu jadi Salman Al-Farisi ini sampai kepada Nabi, perjuangan Salman Al-Farisi ini luar biasa. Luar biasa perjuangannya karena anu behimat bahadam lawan paguruan, sami'na wa ata'na lawan paguruan sampai berdapat lawan Nabi. Tiga kali lah, guru, tiga ikung paguruan lah, tiga ikung paguruan kan mangaji ya kan lawan seorang guru nih, bahadam di wadah guru sampai gurunya garing. Jadi jar guru nih ya kan sebelum sidin wafat, kena bila aku wafat lah ikam datangi wadah guru anu ngaji pulang. Meninggal guru, tulak sidin pulang datangi guru anu, bahadam pulang di situ ya kan, sampai ujung-ujungnya sampai batamuan lawan Nabi. Nah, katanya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda nih, apabila datang hama, apabila datang hama, hama itu yakni demam. Ya kan? Apabila seseorang tuh demam, bila seseorang tuh jar Nabi garing, ya kan? Ya kan? Apabila garing itu datang kepada nafsu orang mukmin, apabila penyakit garing itu atau demam itu datang lawan orang beriman, maka menyeru akan dia oleh roh, ya kan? Daripada atas. Maka roh nih baucap kaya ini ya kan. Bila orang beriman tuh garing, jadi jar roh nih, ya kan? Hai hama, apa yang engkau kehendaki daripada diri orang mukmin? Kenapa ikam garingakan orang beriman? Kenapa? Orang beriman kenapa jadi ikam garingakan? Kenapa? Kenapa? Maka menjawab akan dia oleh hama dan berkata ia. Jadi ujar hama, wahai roh yang baik, ya kan? Bahwasanya dirimu adalah ia suci. Wahai roh, perlu ikam ketahui diri ikam tuh suci padahal. Maka telah menyemar akan dia, menyemar tuh maulah kotor, menyemar akan dia oleh dosa dan kesalahan. Wahai roh, ujar hama nih, pian tuh padahal barasih. Roh pian tuh bersih, tapi karena kebanyakan dosa dan kesalahan, nah itu nang maulah rigat nih. Maka aku handak menyucikan dia. Nah, aku datang nih handak menyucikan. Aku datang nih handak membuangi karak-karak nang ada wadah diri pian. Ulun datang nih handak menghilangkan rigat-rigat nang ada wadah diri pian. Maka menjawab roh itu tiba-tiba, sakalinya ujar roh langsung nih, maka sucikan olehmu akan dia. Ayuha, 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 ayuha. Makanya orang beriman tuh jadi kawa jadi garing. Ya kan? Apa? Karena garing itu handak menghapusakan dosa. Karena kan guru lah. Ujar Nabi apa? Al jannatu uzlifat apa? Bil makarih, ya kan? Al jannatu uzlifat bil makarih. Yang namanya surga itu diliputi dengan sesuatu nang kada nyaman. Berarti mafhumnya kaya ini, guru, apa? Di antara ciri itu adalah berpahala dan menyebabkan kita masuk surga, di antara ciri gawiannya apa? Gawiannya tuh, guru, maulah hati ini kada nyaman. Sesuatu napanya aja nang maulah hati ini menghadapinya tuh asa kada nyaman, bila kita sabar, ikhlas menghadapinya, itu ciri surga nih tuh. Itu ciri gawian surga. Ya kah, menghadapi bini pamamaian. Itu hati ini tenang, surga nih tuh. Surga nih tuh. Balasannya surga. Ya kan? Surga itu balas. Jadi yang namanya ibadah tuh, guru, nang namanya ibadah nang maulah kita masuk surga tuh kada mesti jungkang urut ibadah, kada mesti. Kada mesti. Tahan maarit tuh termasuk ibadah. Ih, tahan maarit bini bamamai itu kan hati kada nyaman nih. Nah, makarih, makarih itu termasuk amalan surga nih tuh. Ya kan? Bini bamamai, tetangga sarik, dangsanak membunguli, itu makarih barataan itu ciri amalan surga nih tuh. Nyanya Tuhan tuh handak memasukkan, handak mengampuni dosa kita ini kan macam-macam, guru, caranya, ya kah? Jar Tuhan, nyawa istighfar kada tabaca jua nih, istighfar kada tabaca jua, nah unda julungi sesuatu nang maulah hati nyawa kada nyaman, ya kah? Napanya aja, pokoknya beingatan aja kita bila hati tuh menghadapinya kada nyaman, beingatan. Nah, mungkin ini adalah lurung Tuhan handak mengampuni dosa. Hama, al-hamma sa'ah, ya kah? Tukaffiru dzunuba sanah, ya kah? Garing sesaat, garing satumat itu menghapus dosa setahun. Satumat, ya kah? Setahun dihapus dosa. Satumat, ya kah? Satumat setahun. Nah, itu, ya kah? Iya. Mau diulang, maka akan diulang-ulanginya tiga kali. Tiga kali ya, ayo ha, ayo garingakan, jangan kada apa-apa, garingakan kada apa-apa, nah, itu tuh lah. Dan riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katanya bahwasanya hama datang ia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas rupa perempuan yang hitam. Jadi pernah anu penyakit panas itu beelang wadah Nabi, ya kan, disurupakan Tuhan sebagai manusia, bentuknya nih kaya bebinian, urangnya hirang. Nah, jadi bebinian urangnya hirang, ya kan. Kada mun bebinian hirang tu penyakit panas, kada. Jadi pernah anu penyakit panas ini beelang wadah Nabi, datang wadah Nabi, menyerupa sebagai bebinian nang awaknya hirang. Maka sabda Nabi baginya, "Siapa kamu?" Jar Nabi, "Ikam ni siapa?" Sambah ia, "Aku hama, ulun Nabi ai hama, ulun ni garing panas ni ulun. Nang maulah urang garing panas tu ulun, yang bernama Ummu Muldim," ya kah? "Nama ulun Ummu Muldim," ya kah? "Itu nang maulah panas tu ulun," sabdanya. "Dan apa engkau handak perbuat, hai Ummu Muldim?" Ya kah? "Ikam baapa," jar Nabi, "datang ni baapa ikam? Panas ikam ni baapa datang ke sini baapa?" Katanya, jadi jarnya memakan akan daging dan minum akan darah. Ulun handak hinggap wadah seseorang, ya kah? Dan panasku daripada uap jahannam. Panas ulun ini datangnya dari uap neraka, ya kah? Maka diketahuinya akan demam, maka sambah ia, "Ya Rasulullah, suruh olehmu akan daku kepada orang yang engkau kasih daripada ahlimu." Ya kah? Jadi jar panas nih, "Nabi, ulun Nabi ya, ya kah, anu suruh nah masuk wadah siapa urang nang pian katuju? Siapa? Siapa? Siapa?" Maka menyuruh Nabi akan dia kepada kaum Ansor. Jadi jar Nabi tu datangi bubuhan Ansor tu. Apa? Datangi bubuhan Ansor, bubuhan Madinah nih. Maka mengambil akan mereka itu demam 7 hari. Apa ada sakalinya ya kah, imbah disuruh Nabi ka situ, bubuhan Ansor garingan saminggu. Saminggu bubuhan Ansor garingan saminggu, ya kah, saminggu. Maka menyuruh mereka itu akan orang teriak kepada Rasulullah. Nah, imbah saminggu, imbah saminggu, ya kah, habis itu ada nang disuruh buhannya, "Datangi pang Nabi pang. Datangi pang Nabi, datangi Nabi, bepadah lawan Nabi," ya kah. Maka mendoa bagi mereka itu Rasulullah, maka terangkatlah ia, yakni mengangkatkan dia oleh Allah Ta'ala daripada mereka itu. Nah, hanyar disembuhakan Tuhan. Hanyar disembuhakan Tuhan. Jadi itu kesimpulannya adalah, kesimpulannya napanya aja nang maulah hati kita kada nyaman, meskipun garing sedikit ja, itu adalah penghapus dosa gasan diri kita. Urang zalim lawan kita, ya kah, urang memusuhi kita, urang anu atau anak bini kan nang maulah hati kada nyaman mahadapinya, beingatan itu adalah cara Tuhan handak maampuni dosa kita. Handak maampuni dosa kita. Karena habis itu pulang apabila, dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila melihat akan mereka itu, jadi Nabi ini pulang bila melihat bubuhan Ansor nang bakas garing nih, jadi jar Nabi, "Marhaban, selamat datang dengan kaum yang telah disucikan mereka itu oleh Allah Ta'ala," kan, akan sebagai suci. Nah, selamat datang, jar Nabi, urang barasih sudah dari dosa. Kaitu Nabi maajaki nih supaya nang bubuhan Ansor ini senang ya lah ketika garing tuh. Senang ya lah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengeram orang sakit itu tasbih ya kan. Nah, urang garing itu tasbih ya kan. Dan teriaknya itu tahlil ya kan. Anu besuaranya urang nang garing itu tahlil, dan napasnya itu sedekah, dan tidurnya itu ibadah, dan berbelit-belitnya daripada satu pihak kepada pihak itu jihad perang sabilillah. Pokoknya urang garing itu apanya aja nang digawi urang garing itu bapahala asal menerima gitu, asal menerima, asal menerima. Dan disuratkan baginya pahala dengan barang yang terlebih elok dari barang yang ada ia mengerjakan jadi dalam sehatnya, dan dicatat lawan inya ibadah sebagaimana waktu inya sehat, bahkan lebih bagus daripada inya sehat. Dan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kan situ dulu. Nah, mudah-mudahan berkat Rasulullah dan berkat ahli baitnya Rasulullah dan berkat guru-guru kita berataan dan Allah Subhanahu wa taala mengampuni seluruh dosa dan kesalahan kita, dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul mendengarkan warisan ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudahan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط.